Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Мултан уж бырем дырысен 120 ар тырмиз. Солы сӥзьыса Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы Россия конференция ужаны кутскиз. Отчы пырисько Удмуртиысь, Кировысь но Санкт-Петербургысь тодосчиос. Малы сюлмаськытэм мултан уж туннэ но, вералоз Светлана Вахрушева. Со висьты кельтӥз асьме историын туж бадӟым, туж сьӧд висьты. Удмуртъёсты адямиез курбон сётонэн янгыше уськытон. Мултан уж сярысь фильм люкаськемъёсты со кышкыт аръёсы вуттӥз кадь. Киноез кылдытӥсьёс — «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёс. 120 ар талэсь азьло луэм учырлэсь сокем кышкыт луэмзэ ас вылазы шӧдӥзы кадь. Пересьёслэсь тани верамзэс кылзӥськиськод, юзыр-кезьыр луэм уг луы. Малы ке шуоно, вот соос сёто сыӵе информация, кудӥз ӧвӧл гожтэмын, шуом, писательёслэн яке драматургъёслэн. Соос кылэмзыя, адӟемзыя, тӥни тодэ ваёнъёссэс верало. Мултан уж туннэ но буйгатскыны уг сёты. Пӧртэм кылъёсын вераськись калыкъёслэн кусыпъёссы. Нош со мултан ужын валтӥсез ужпум туннэ но пӧзе но быректэ быдэс дуннеын, пусъё тодосчиос. Калыкъёслэн ваче кусыпъёссы одӥгез мукетызлы: тон сыӵе ӧвӧл, тынад нырыд саптаськемын, нырыд тынад зырымесь, шуыны тыршонъёс лекъяськыто калыкъёсыз куспазы. Со медам луы шуыса, нош но нош калыкъёслэн одӥг ёзысьтыз мукетаз ёзъёс вераны тыршо. Соин ик та тема быронтэм тема. Мукетыз ужпум, кудзэ ӝутӥз докладаз Виктор Шибанов, курбон шоры туала теоретикъёслэн аспӧртэмлыко учкемъёссы. Адямиез вӧсян со вашкала вакытэ кылемын ӧвӧл. Кызьы пусъё психоаналитикъёс, со воштӥськыса улэ туннэ но пӧртэм интыосын. Секыт югдур кылдэм интыын сое кызьы ке уже куто, калык пӧлы вӧлмыто. Сыӵе сямъёс со кышкыт маке, урод мылкыдо адямиос вашкала инстинктъёсты уже кутыса быгато сыӵе ужъёсты радъяны. Соин ик, оло, Михаил Петровлэн та романэз, мон роман чакласькон, роман предупреждение но шуысал. Конференциын бадӟым саклык висъямын вал удмурт калык понна тужгес но бадӟым дурбасьтӥсьлы Владимир Короленколы. Али Кузебай Герд нимо йӧскалык музейлэн фондаз утиськыса сылӥсь Короленколы синпелет матысь дыре выльысь берытскоз азьло сылэм интыяз ик. Куке палэнысь сыӵе визьмо, дано адямиос быгато куаразэс вераны, номыре нокинлэсь кышкатэк, асьсэ со сюлэм вӧсез, асьсэ сюлэм вӧсь кадь шӧдыны. Мон малпасько, туала арын но трос сыӵе адямиос ӧвӧл дыр, но со дыре эшшо но кык полэс но со бадӟым уж вал, соин ик сое вунэтыны уг яра. Туннэ Кизнер ёросысь Короленко черкогуртын удмуртъёслэн дано адямизылы сӥзем музейын конференция ужзэ азьланьтоз. Йӧскалык театрысь артистъёс Михаил Петровлэн «Вуж Мултан» романэзъя спектакль возьматозы. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сарапулысь выль усьтэм сосудистой центрын магнитно-резонансной томографсы луоз. Нош карысь тубдиспансерез мукет интые выжтон ужъёс дугдытэмын. Сыӵе воштӥськонъёс Сарапулысь эмудысын луизы отчы Элькун тӧрой Александр Соловьёв вуылэм бере. Сарапулысь сосудистой центрын ньыль ёросъёсысь висисьёс эмъясько. Кык поллы йылэтоно луизы интыоссэс. Пӧртэм сюлэм висёнэн курадӟисьёсты тыро-пудо эмъюрттэт сётон понна МРТ кулэ. Элькун тӧро оскытӥз, аппаратлы коньдон одно ик шедьтозы. Али карысь быдэс хирургия вылӥ ӟечлыко юрттэт сётэ ини. Трос миллион кошкиз отын ремонт лэсьтыны, усто оборудование басьтыны. Йылӥзы лэсьтэм операциослэн лыдзы толэзь ӵоже 200. Сюлмаськытэ татысь тубдиспансер, сое пытсаны косо, куашкан калэ вуэмын. Тупатъяны 120 миллион манет кулэ луоз. Но со ужъёс юнме коньдон куштон, шуизы эмчиос. 60 висисьёсты чаклам юртын 30 пала гинэ эмъяськисез луэ. Соин ик татчы нырысетӥ этажаз тубполиклиника кельтыны вераськизы. Куинь ар ортчыса со выль сямен ужаны кутскыны кулэ. Удмуртиын 53 сюрс бадӟымъёс но 4 сюрс нылпиос грипплэсь прививка пуктӥзы ини. Куарусён толэзь ӵапак вакытэз вакцина басьтыны. Висён вӧлмыны кутскон дырозь иммунитетлы юнманы дыр вань на. Матысь нуналъёсы грипплэсь прививка пуктылыны кутскозы школаосын дышетскисьёслы. Али вакцина вань эмъяськонниосы вуэмын ни. Тодады вайто, 6-ысен 18 аресозь нылпиослы чылкак выль вакцина пуктылозы. Солэн ӧвӧл консервантъёсыз. Мугрес со капчиен пыӵа но висёнлы юн пыкет луэ. Вакцинация толэзь пумозь кыстӥськоз. Сьӧлта но Сюмси ёросъёсысь нюлэсъёсы ветлыны яра ни. Озьы ке но, элькунмыя тылпулы пумит режим возиськоз на 15-тӥ куарусёнозь. Герӟаськемын со пӧсь гужемен, куасьмем турын пичи тылгизьылэсь но туж ӝог кенжыны быгатоз. Тылпуослэн потон мугзы одӥг: адямиос чакласькытэк тылскыло. Вуэ губиян вакыт, нюлэсчиос нош вазисько шаерамы улӥсьёслы сак луыны курыса. Соос али но кужмоятэм режимъя ужало. Нимысьтыз кылдытэм 343 маршрутъя нюлэсэз ортчыло. Нош гужем ӵоже тэльёсын 59 пожаръёсты кысӥзы. Туэ элькунмыя гектарлы быдэ шорлыдын 17 центнер палаен ю-тысь люказы. Гужем куазь пӧсь но зорытэк улэмен гурт предприятиос чакламзылэсь 100 сюрс тонналы ӧжытгес ю-тысь басьтӥзы. Ӧнерчиос верамъя, толалтэ гурт предприятиосын фуражды ёрмон кылдоз. Туннэ элькунмыя пудо йырлы быдэ 22 центнерлэсь ятырен сиён дасямын. Пудо сиён дасян ужъёс азьланьтӥсько. Гурт предприятиос кукурузазэс силос гуосы тыро. Пичи Пурга ёросысь «Молния» возёсэ вуылӥз Юргис Алексеев. «Молния» возёсын ю-няньзы туэ удалтӥз. Котькуд гектарысь шорлыдын 25 центнерен ю-тысь басьтӥзы. Со пудо сюдыны но, кидыслы но тырмоз. Пудо гидъёс дорын улэмез витё на куро тюкъёс. Куро ваньмыз прессоватьтэмын, ю-нянь, кызьы верай ни, утялтэмын, складын ини со, ю-тысь ваньмыз складын, амбарын, кидыс дасямын 200 процент. Ну, вуоно арлы кизьыны дасесь, шуом ини, кидысэн. Возёсын кукурузазы ваньмыз утялтэмын ӧвӧл на, сое силос гуосы тыризы ке, пудо сиёнзы толйыны тырмоз. Вераны кулэ, пудо сиён ласянь туэ гужем кӧня ке сюлмаськонзы кылдӥз ик, угось трос аръем турынъёссы кыкетӥзы ӧз ӝутске ни, мускыт ӧз тырмы. Пудо сиёнъя планзэс быдэстозы кукурузаен, собере кылем арын дасям пудо сиёнзы но вань на. Урожайзэ планировать кариськом басьтыны, ну, 200 центнер котырын мед сётоз шуыса. Интыен-интыен туж ӟеч будэмын со, адӟиськоды, ну, вань лябазьёс но. Тоже зор ӧвӧлэн кукуруза но шӧдӥськиз со. Гурт возёсысь вань техника та нуналъёсы кукуруза бусыын ужа, соин ик кын улэ гырон но кизён кӧнялы ке палэнтэмын. Механизаторъёс но водительёс валало, котькуд уж дырыз дыръя быдэстэмез кулэ каре. Техника номыр ӧвӧл, куазь тани туэ туж умой ӧвӧл, зоръёс ӧй вал, урожай, адӟиськоды, туж-туж. Но ужантэм ӧвӧл. Кукурузазэс утялтэм бере «Молния» возёсын кын улэ гыронзэс азьланьтозы. Туэ кын улэ 250 гектар ӟег кизьыны чаклало. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шоръёзо ӧнер сётонъя дышетсконниосын приёмной кампанилэн ужез азьланьтӥськоз. Юридик но экономика ӧнеръёсъя дышетскыны одӥг интые вить адями вожвылъяськиз ке, рабочий специальностьёсы тырмыт ӧз люкаське. Туннэ ужась киосты кулэ каро пӧртэм предприятиос, заводъёс. Но та профессиосты туэ егитъёс уг быръё. Ӧжыт лыкто гурт возёсъя ӧнер басьтыны но. Агрономъёс, зоотехникъёс тырмыт ӧз люкаське. Огъя училищеосын но техникумъёсын дышетскыны 800 пала мылкыд карисьёсты 1-тӥ коньывуонозь кутыны быгато на. История, кылъя но литература институтлэн «Кыл куазь» нимам выль проектэз тодосчиосты, гожъясьёсты но лыдӟисьёсты герӟаз. Нырысетӥ удмурт грамматика потэм дырысен 240 ар тырмонлы сӥзем проектлэн валтӥсь ужпумез — калыкез удмурт литературалэн историеныз, туала улон-вылонэныз матэгес тодматыны, лыдӟиськыны мылкыдзэс лӧпкытыны. «Кыл куазь» проект улсын пумиськонъёс ортчизы ни Шаркан ёросысь гуртъёсын. Туннэ но ӵуказе кӧня ке егит гожъясьёс но литератураез эскерись тодосчиос йӧскалык театрысь артистъёсын ӵош Эгра но Глазов ёросъёсысь гуртъёсы вуылозы. Та пумиськонъёс калыклы туж кулэ, угось ваньзы жадемын ини концертъёслэсь гинэ, адямиослэн потэ ини кыӵе ке йырын ужамзы, кыӵе ке но лулчеберет произведение лыдӟемзы потэ, туала кылбуретэн, авторъёсын тодматскемзы потэ, соин ик ми соослы та луонлыкез сётом. «Шундыё табань, перепеч но пельнянь» — таӵе нимын фестиваль ортчоз Дэбесын. Куарусён толэзе шаермылэн уйпалаз пӧртэм улосъёсысь удмуртъёсты витё. Пӧраськон, пыжиськон, выль амалъёсын тодматскон сяна, уй ӵоже ортчись этнографи шудон квест радъяны чакламын. Таӵе аспӧртэм ужрадлэн кичӧлтӥсез луизы асьсэос дэбесъёс. Соос кема малпаськыса, кема тани ветлыса ёросазы, тани ветлӥзы ке, веразы, что ог, тани одӥг деревняын, например, ог 50 пала начинкаос вань, перепечлэн начинкаез, озьы ик пельняньёсты пӧртэм начинкаосын лэсьто, табаньёсты пӧртэм зыретъёсын да пӧртэм начинкаосын лэсьто, соин ми малпамы лэсьтыны таӵе фестиваль. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз, выльёсыныз тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ, пумиськытозь.